Wrexham! Wrexham! Mae Wrexham ar y blaen! Helo a chroeso i rhifyn arall o I Mewn i'r Gôl. A heno mae gennym ni Arwel, Ifor a Galyn, yr O's i gyd. A be di'r ffordd o'r ei ddechrau ar ôl wythnos arbennig I bêl-droed yng Nghymru heblaw am o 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 o. Do, da ni wedi cael buddigoliaeth yn Crawley, buddigoliaeth yn Crew, a Cymru wedi curo Croatia hefyd. A Cymru wrth gwrs wedi chwarae yn y cae ras am y tro cyntaf ers sawl blwyddyn hefyd. A buddigoliaeth fawr i'r merched, felly digon i ni drafod. A wnawn ni ddechrau efo gêm, falle ddim y gêm mwyaf, sef Wrexham yn Crew nos Fawrth, yn chwarae yn y troffi yr EFL, ond gêm ddiddorol a phwysig i'r garfan yn bendant. Felly, beth ydych ti'n meddwl am y gêm yna, Ifor? Be ni'n fel, oedd hi profi dymder y sgwad, really, bod ni'n gallu newid y tîm, a criw di newid y tîm ers y gêm yng Nghymru erbyn nhw, a dda ni gymaint gryfach na nhw. A dda ni chwarae, dyna peth cyntaf, yr ail beth ydy'r paci bol, a dda ni chwarae'r un system, yn amlwg bod pawb yn y sgwad yn gwybod sut i chwarae'r system. A nath ni ennill reit cyffyrddus, really. Clod mawr I Jordan Davies, gol wych, a dipyn o'r hogiau ifanc yn dod ymlaen. So, oedd o'n performio'n gret, a oedd o'n drydydd. Gêm heb ildio, o'r bron, dwi'n meddwl hwnna. So, oedd yna lot o bethau positif am hwnna. A dwi'n meddwl falle ni dechrau cymryd y gystadleuaeth o ddifri rhwng, gan bod ni drwodd y rhwng nesaf. Gan I weld. Ie, beth ydych ti'n feddwl, Arwel? Ie, yn amlwg, mae'n B tîm ni, mae'n second 11 ni, yn amlwg yn mynd I fod yn gryfach, sy'n ni'n dweud na second 11 lot o'r tîmau yn y gyngrau yma, fel oedd Ifan dweud, just profi dymder oedd o, really. Mae'r tîmau dyddiau yma'n dieddol o ddefnyddio i'w carfan yn hytrach na I tîm cryfar ar gyfer math yma o gêm, a Wrexham ddim yn eithriad o hynny. A yn amlwg, da ni'n newid dim o'r amstrwythyr na tactics, a dwi'n meddwl bod o'n gyfle I gadw'r subs yn fresh. Yn amlwg rhyw fel Bickerstaff di'n neud argraff a dangos I gyflymder, a bod o'n wedi cael gol, wedi cael dylanwad ar y gêm. Mae'n braf gwybod bod rhywun felly yn fresh ac I ddod arnodd os isio, neu os di rhywun yn cael anaf. A perfformiad Jordan Davies yn sefyll allan ac yn sicrhau le orach I gael argraff ar y gêm yn erbyn Salford wedyn adre. Felly, dangos cryfder y B tîm a just cadw'r momentum neu fynd. Wrach nodyn arall hefyd bod y dorf I ffwrdd I bod yn arbennig o ran bod hi'n gêm gwpan canol wsos a torf anhygoel yn cadw sŵn drwy'r gêm. So, clod mawr iddyn nhw am droi allan dan osfawth hefyd, special. Oedd o'n ddiddorol gweld oedd y niferoedd gen Crew yn deud bod yna fwy o gefnogwyr Crew yn yna gefnogwyr Wrexham, ond pan oedd ti'n gweld lluniau o'r cae, oedd o ddim yn edrych fel hynny o gwbl nag oedd dwi'n fel, oedd yn amlwg oedd y stan lle oedd Wrexham yn llawn, ac oedd gweddill Gretsi Road yn edrych yn eitha gwag, ond falle bod Crew ddim eisiau'n embaras o gyhoeddi bod yna lai ohonyn nhw nag ohonyn ni. Felly, cytuno'n llwyr, fatha, gêm arbennig o dda gen Jordan Davies, dwi'n meddwl bod wedi cael gol, oedd yn ddylanwadol iawn, a rhoi'n hyder iddo fo, oedd ei weld ar y disadwn. Gret weld Tynnu Cliff eto yn cael 90 munud, felly mae'n rhaid fod o'n dechrau gwthio ar gyfer y tîm llawn. Bickerstaff wedi cael gwell gêm na Dolby, ond falle na wedi sôn am Dolby am gêm disadwn wedyn. A oedd yna ddau o dîm Crew wedi chwarae ar y disadwn, felly ar bapur oedd gen nhw dîm cryfach na ni, ond oedd y carfan ni yn edrych lot cryfach na gyn nhw. Felly, gwych I roi munudau I bawb, gweld Luke Young yn chwarae, pawb wedi chwarae yn
yn dda, doedd o'n neb wedi cael game 1, dwi'n meddwl, a oedd o just yn gyfle i ni cadw pawb yn barod ar gyfer game os oedd angen nhw yn y dydd Sadwrn i ddod. A wrth gwrs, un game arall i ddod yn erbyn Port Vale, ond y ddau dîm drwad yn barod, felly eto bydd honno'n game i'r garfan. A wedyn, fel y ti deud efo'r bydd o'n ddiddorol, achos da ni'n gwybod fod Rob a Rai yn keen iawn i fynd yn ôl i Wembley, fyswn i'n meddwl, i ennill gêm yn Wembley. Felly mae'n bosib iawn, falle, newn ni gymryd y gystadleuaeth yn fwy o ddifri unwaith da ni'n cyrraedd y rowndiau, y knock-out yna. Ie, dwi'n meddwl mae'n handi fach. Mae bob game y blawd final ganol wsos, dwi'n meddwl, dydy. Wedyn mae hynny'n mae'n cyllai effaith ar y gemau cyngrair wedyn. Dim fel y troffi yn y National League, lle. Ydy, na, mae hynny wir, achos oedd gemau'r troffi ar y dysadwn, a hynny'n golygu fod ti'n gorfod chwarae gêm gyngrair ganol wythnos rhwng dwy gêm gyngrair wedyn, ond mi fedra nhw gymysgu'r tîm, allan nhw roed rhai o'r chwaraewyr gorau yn hefyd chwarae rhai o'r chwaraewyr ymylol, achos i fod yn onest, efo lot o'r garfan, does am lot o wahaniaeth rhwng y ddau nag oes, Na, oedd hi'n dorol bod Cfad Zina Waters ddim yn y garfan, dwi'n gwybod beth mae hynny'n ei olygu hefyd. Ydy, na, mae hwnnw yn ddiddorol, a mae'n diom yn argoel i dda i'w dyfodol nhw yn y clwb, nag oedd, ond gafodd Bryce Osana gêm dda iawn, felly bosib bod o yn amlwg dal yn cael ei ystyried, a mae'r ffaith bod o wedi chwarae 90 munud, dyna'i wendid mwyaf o, oedd hi ffit trwy ddod nef, ydy'r ffaith bod o wedi chwarae a yn meddwl falle bod o dal yn cael ei ystyried, ac wrth gwrs, dyna ydy y safle lle da ni'n bryn ar y funud, ond bydd Barnett yn ôl ar ôl i Gerdyn Coch i'r gêm nesaf, ond Anthony Ford dal di'n brif ar y funud. Felly mae'n debyg fysa fod i chwarae dysadwn os efo yn y garfan swyddogol. Felly, ond mi oedd yna gêm gynta i Aaron James, a mi gafon ni gêm eithriadol o ddiddorol a dramatic unwaith eto ar y cae ras, a 3-2 i Wrexham yn erbyn Salford, beth nhw'n galw, ddim y Plastico, ond y Documentico, dwi'n meddwl. A wedyn... El Plastico, dwi wedi glywed hefyd. El Plastico hefyd oedd y llall, ie. Felly, gêm hynod o ddiddorol. Beth ydych ti'n meddwl, Arwel? Ie, penderfyniad Aaron James na cyn y gêm, di Parky mynd sy'n cymryd y risg, ond yn amlwg di ond di dechrau tymor yma, ond di dod yn unlle, rili, ond yn amlwg yn gweld digon yn fo i ddechrau fo fel cefnwr de, dwi'n meddwl na'r cadw'r siap, cadw'r formation di'r blaenoriaeth i Parky. Felly, dyna am hanes bod nhw'n neud i cael anaf yn y byd, ond ia, 20 munud cynta, hanner awr cynta, oedd o'n ymddangos bod yr gamble ddim wedi gweithio, rili. Dwi'n meddwl yr ail gol a dod lawr ar yn asgell dde ni. Ydy rwy'n ddadle bod y Concord dyle fod i wneud yn well, o bosib efo'r Pennod, yn sicr efo'r pari allan ar gyfer yr ail gol. Amylun, dim cweit ar y boel, yn methu cyfle tebyg iawn i Crawley neu un efo'r golgeidwad, yn trio roed bai ar yr cae, ar ôl i'r bel fynd dros y drawst. Ond yn ymdebygu gêm Crawley, wnaethon ni ddechrau yn well, da ni pwyso'n well o ddechrau'r gêm, o'n i'n cadw'n siap yn oce, a wedyn, dwi'n meddwl jyst y cymeriad ne, y cadw ffydd, a un peth ti wedi bod dim yn gweddio, ond yn siarp o'i Parky neu dalyn, sef dod ar subs neu ymlaen yn gynt, a man, ti'n cael dy ddymuniad yn y gêm yma, 65 o funudau, Fletcher a Davies yn dod arnodd. A rai fi ddeud, o Dalby neu gwahaniaeth pan mae o'n dod arnodd, dwi'n meddwl dyna lle mae o ar i ore. Mae o'n chwaraewr link-up ar gyfer y ddwy gol, yn hollol allweddol. A dwi'n meddwl yn yr 10 munud ola mae'r gol geidwad, mae Conco wneud arberiad reit ar y diwedd i redeemio ei hun o bosib am y ddwy gol cynta. Mae Melyn yn lincio fyny efo'r play i redeemio ei fethiad fo yn yr hanner cynta. A wedyn, da ni'n cael y fireworks ar y diwedd. Ti wedi dweud y blaen, Ifor, dwi'n meddwl, mae Fletcher, neswch edrych fel Superman pan mae'n dod on, dydi. Mae ei freno yn gweithio'r lefel gwahanol, mae ei gyffyrddiad o, i'w symudiad o,
A mae'n just yn... Dwi'n meddwl na neb yn swapio fo am Armstrong rwan, o ran i impact o fel eilydd. A just lwcus o bosib gael y 3 pwynt, ond mae rhaid dangos y cymeriad ar awch ne, a just nodyn bach, dwi'n meddwl mae George Evans yn dod yn chwaraewyr sy'n dangos lot o gysondeb. Mae'n dda mynd ymlaen, mae'n greadigol ac yn ffindio pas clyfar yn y trianol yna, so dwi'n reit impressed efo fo. Gwyn ni sôn am y tîm yn ebyn Bradford a Sutton wedyn, ond mwy na hapus efo'r 3 pwynt. Y broblem sgynna i efo Evans, dwi'n teimlo bod yn chwarae rhy agos at y cefn weithiau, a mae hynny'n dod â lot o bwysau ymlaen. Pe mae o'n derbyn y bel bach yn uwch i fyny'r cae, mae bod hynny'n neud pethau'n lot haws. Dwi'n meddwl ar y dechrau di sadwn, oedden ni wedi creu lot o broblemau ni'n hynny. Bach yn sloppy, oedden ni ddim yn cefnogi'r hogyn newydd o gwbl. Dwi'n meddwl oedd Hayden a James Jones ddim yn helpu o gwbl lle. Efo Marwell yn dweud, mae Parky, mae mor styfnig efo'r system. Dwi'n meddwl sy'n ni wedi bod am un gêm, so was wedi bod yn well i roi Hayden fel cefnwr de, just dros dro. So ni wedi edrych yn lot fwy cadarn. Ond o ran cyffro, mae'r gem mae'n joc bron, achos mae'r gols mae'n dod yn y 5 munud ola, mae'n rhyw crescendo mawr, a mae Fletcher jyst yn wych. Oedd lot o perfformiad a da, Jordan Davies eto, fel mae'r o'n sôn, mae o'n cnocio ar y drws rhan am tîm cyntaf. Ond be yn syni i, really, oedden ni'n mynd edrych fel tîm oedd ddim wedi gadael gol i mewn am 2 gêm. Oedden ni'n edrych yn nerfus iawn, o Conco yn chwarae fel nath o'n i yn y gêm na'n ebyn Newcastle. Ddim y boi welson ni'n crawley ac yn dal bob dim ac yn apel saff. A dwi'n meddwl oedd Hayden yn wan ar gyfer y gol gyntaf. Ond y lot fawr o broblemau, lot o rhaid ni wedi creu'n hynna. Solfw ddim yn dîm gwael, oedden nhw'n symud y bel yn sydyn. Fel yma, ond oedden nhw'n pwyso arno ni fel oedd crew di wneud, dwi'n meddwl na Crawley. Ond, ti'n meddwl, eto, wedi dweud Parky sy'n iawn, da ni'n cael y results yma. Da ni'n bedwerin neu 5 yn y tabl. Dwi'n meddwl, Stockport, da ni'n edrych yn greit. Dwi'n gwybod lle mae hynny gael Ben Tozer, ond eto mae hynny rhywbeth i drafod am game Bradford. Dy ti fel Al? Wel, mae yna gwestiwn o ran faint o goliau da ni wedi ildio yn arbennig yn y cae ras yn does trwy'r tymor. Ti'n meddwl, mae yna lot o gemau lle da ni wedi, da ni wedi gadael 5 gol i fewn 3 gwaith, 2 waith ar y cae ras, ond hefyd wedi gadael eto 2 gol chydig bach yn soft yn doedd disadwn. A Hayden di chwarae'n wael falle achos fod ddim di arfer chwarae fo James, ond oedden ni eto, da ni'n dechrau gemau yn wael yn aml yn dydan. Da ni ddim cael perfformiadau 90 munud yn y tymor, ond oedd hwnna'n rhywbeth oedden ni dweud trwy tymor diwetha hefyd i fod yn onest, yn ywedig yn y dechrau, ond da ni yn dangos ysbryd anhygoel, a mae hynny erbyn hyn, mae o'n y dorf hefyd, os oedd ddim bobl yn gadael cyn y diwedd, achos mae bobl yn disgwyl iddo fo ddod, a mae Fletcher just yn teimlo, mae o'n dod â hyder efo'r tîm yn dydi, a mae o gen o gymaint o amser ar y bêl, oedd o'n neud y 1-2s na ar gyfer i gol a mae o just yn creu hyder yn y tîm. Ti'n gweld y tîm arall yn dechrau panicio pan mae o'n dod ymlaen, achos mae o'n gallu ennill y bêl yn yr awyr. Fel oedd Arwel yn dweud, nath dolbi wahaniaeth, a mae Parky yn fodlon gwneud newidiadau pan da ni'n colli gêm. Pam dwi'n rhwystredig yn aml iawn ydy wneith o ddim wneud o pam da ni'n gyfartal, achos mae ennill gêm, pam ti'n gyfartal, yr un mor bwysig pam ti eisiau gwneud yn dda yn y gyngred. Yn wedig llynedd, pam oedd rhaid i ti ennill y gemau, ond athon ni i 3 ar y blaen yn dod o 4 yn y cefn, a mi nathon ni'r gwahaniaeth. Jordan Davies, dim yn wych yn y 5 munud cyntaf, ar y cwpl o basys a fath oedd yn trio'n rhy galed, o wedyn gafodd o hyder, oedd o'n edrych yn beryg,
Ond yn anffodus, i gael ei le yn y tîm, mae o'n edrych am gymryd lle Elliot Lee, dydy. Mae o wedi sgorio 8 gol a wedi cael 2 assist, felly dwi'n mwyn gweld o. Ac mae o'n gweithio'n galed a mae o'n gwneud tackles, felly os da ni'n cadw yr un siap, mae Jordan yn mynd i aros am ei amser, dwi'n meddwl. Ond drama Hollywood eto, a to, mae rhaid ti ddeud allan cwyno, oedd da ni Ond be dwi'n hoffi Davies, cyn iddo dod ymlaen, doedd gynna ni midfield, oedd o'n jyst yn hitio'r peli hir yma, wedyn mwy sut mae Davies yn dod ymlaen, a mae o'n bebyn o bel, mae ben o fyny, mae'n chwilio am y bas. Dwi'n meddwl bod hyn o'r Elliot Lee yn gwneud hynny. Mae Elliot Lee'n lobi peryg yn hanner y tîm arall, bod o'n gwneud y gwaith amddiffynol. Ie, ond dwi'n meddwl, os da ni chwarae efo y 3 yn y canol fel sydd gennym ni, sef 1-6 a 2-8, dwi'n meddwl os ti'n chwarae efo Elliot Lee a Jordan Davies fel y 2-8, maen nhw'n rhy ymosodol yn dydyn, felly dwi ddim yn meddwl fod nhw'n mynd i. So ti unau'n gorfod newid y patrwm, a fysa lot dwi'n meddwl yn licio gweld 4 yn y cefn a fatha Diamond, a fysa ti gallu gweld y ddau yn nhw'n chwarae yn y siap yna, yn effeithiol iawn, felly. Ond ni hefyd yn licio gweld ni'n mynd iddo fo yn gynt ar brydiau fel dwi wedi dweud, achos mae o'n gallu bod yn effeithiol iawn. A da ni'n edrych yn well pan da ni'n chwarae efo mwy o gyrff bach yn bethau. Mae Klein yn edrych yn lot hapusach bydd ni'n ymysodol, achos nath o ddechrau'n dda iawn i ni, ond dwi'n meddwl bod o ddigon ifanc yn ddigon ffit i chwarae wingback sy'n mynd fyny a lawr drwy'r adeg. Mae'n cael ei ddal allan dipyn. Mae'n fwy cyffyrddus bydd ni'n tueddu tu at y siap 4 yn y cefn. Dyn nhw'n ni'n chwarae efo go iawn. Ydy, a da dieddol o golli'r y peryg efo chwarae 3 yn y cefn ydy ti'n cael 5 yn y cefn os na ti'n falus, a wedyn ti'n colli canol cain, dwyt, a mae hynny yn digwydd i ni ar brydiau. A dyna'r broblem ydy, da ni fel arfer, mae gennym ni lai na hanner y meddiant pan oedden ni'n ennill y gemau gyd, llynedd oedd o'n digwydd yn aml, a wedyn ti ddim yn rheoli'r gêm na, ti'n disgwyl i bethau digwydd, ond fel arfer mae gen ni chwaraewr digon da i wneud i rhywbeth digwydd, a yn awedig wrth i dimau eistedd nôl tua'r diwedd y gêm pan maen nhw ar y blaen, da ni'n gallu creu yn momentum yn hun wedyn. A mae hefyd, mae rhaid dweud, da ni'n edrych yn fwy ffit ar ddiwedd gemau, na'r rhan fwy o Salford wedi blino'n dod yna. Ond dwi'n meddwl, tan ni'n allu cryfder y garfan, da ni'n gallu dod o pobl ymlaen sy'n cael ei fewn i dyn cyntaf bob yn fwy o'r tîmau eraill yn yr adran dydyn. A dyna pam falle ddylen ni defnyddio'r fainc yn amlach yde, ond symud ymlaen, buddigoliaeth i'r merched, gêm gwpan tro yma ar ôl colled tromedig wythnos gynt, wrth gwrs yn erbyn Gaerdydd, Wrexham yn bawnsio nôl, ac Arwel, gweld y gêm ar y teledu, beth ydych chi'n meddwl o'r canlyniad a'r perfformiad? Ia, gêm bach ideal really ar gyfer bwnsio nôl, yn chwarae yn Pwllheli sy'n chwarae yn yr trydydd haen, dwi'n meddwl, yn cyngrau'r gogledd Gorllewin, dwi'n meddwl. Oedd wedi cael dechrau da i tymor, ennill 2 gêm gyngrau'r yn ôl, ond yn amlwg y bwlch o ran safon yn ymddangos yn gynnar iawn yn y gêm. Mae'n braf gweld nhw'n chwarae ar cae go iawn am change, ond oedd cae Pwllheli bach yn drwm, ond oedden nhw lwyddo i chwarae a dal y bel a cadw meddiant. Ia, 13 o goliau yn y diwedd yn amlwg yr gwahaniaeth yn y safon yn fwy nag o'n i wedi ddisgwyl dweud gwir. Efa Sicli yn sgorio 5 neu 6, dwi'n cofio rwan. So, oedd yr sylwebaeth yn ddiddorol iawn. Dwi'n gwybod na rei wedi gwrando. Oedd y bron fel cael, nid player mic, ond manager mic. Dwi'n cymryd na rheolwraig Pwllheli oedd i'w glywed ar yr feed o dan yr commentary. Oedd o'n insightful iawn, ddeudwn ni o fel e. Oedd y bron fatha bod o'n rhan o documentary bod ti'n cael running commentary gan rheolwraig Pwllheli. Ond na gêm, dwi'n siŵr, wneud godi hyder, ond ia, mae gêm Caerdydd di dangos y safon,
Na, ddim yn ddrwg o beth bod nhw wedi cael gêm anodd yn erbyn pencampwyr llynedd, felly yn ôl at y gemau cyngrau rwan. A gan i weld pwy maen nhw'n gael yn rown nesaf. A newyddion cyffroes, wrth gwrs, fod Wrexham yn mynd i ddarlledu bob un gêm rwan ar y we. Rhywbeth oedden nhw'n trio wneud efo tîm y dynion llynedd, ond ddim yn cael y rheolau y gyngrair. Ac wrth gwrs, gorfodu'r gyngrair falle i ddechrau platfform i hunain. Ond mae'r ffaith fod y gêm yn amlaen ac eto yn rhwngwladol, so mae'n bosib iawn fydd gen nhw bobl yn dilyn nhw yn yr Unol Daleithiau a pethau felly. Wedyn mae o eto'n gam arall cyffroes a mae'n dangos fod Rob a Ryan yn wirioneddol eisiau datblygu ochr gêm y merched hefyd yn dydy. Felly mae o'n gam cyffroes a gêm gwpan oedd honno, felly fydd yn ddiddorol gweld pwy geith Wrexham yn y rownd nesa, ond da ni'n gwybod pwy mae y dynion yn mynd i gael yn y rownd nesa yn y cwpan yr FA, a mae gennym ni gêm eitha anodd yn anffodus. Y gêm yn erbyn Mansfield, oedd i cartre, a gafon ni gêm gyfartal yn y gyngrair, ond oedd i gêm eitha anodd. Felly, be oeddet ti'n meddwl o hwnna fel pam ddoth yr enwau allan o'r het i fod? Ddim yn mwy o rhamantus. Dwi'n newydd wylio'r benod diweddara o'r Welcome to Wrexham. Oedd hwnna'n Sheffield United a Coventry a gemau mawr a cweit yr un peth. A dwi'n meddwl falle os dyn nhw'n rhoi pwyslais ar yr Papa John's Trophy yn ytrach na ar FA, falle fyddwn ni ddim yn rhoi'r tîm cryfa allan yn fanna. A gan i weld, dwi'n meddwl, bach yn siomedig. Ti'n eisiau gêm adre neu gêm darbi, ond does ddim rhyw gysylltiad mawr rhwng y ddau glwb. A so ni'n synnu'n faws ai ar teledu, at BBC neu ITV yn codi hon i roi ar teledu, fel maen nhw wedi gwneud. Mas nhw llynedd. Gan i weld. Arwel? Ia, o'n i yn Mansfield i wei, a lle anodd iawn i fynd, thro Cweiri, County, 4-1, pen wrthos yma, maen nhw'n dim caled. Ond mae i gyd am pa mor o ddifri mae'r ddau dim yn mynd i gymryd yr FA Cup, ynde, sy'n ni'n ffafrio, mae'n swnio'n synigaidd iawn, sy'n ni'n ffafrio mynd allan o'r cwpan yr FA yn gynnar, achos os da ni fod o ddifri am y gyngrair yna, mae eisiau chwaraewyr yn ffit ac yn canolbwyntio ar y gyngrair. Dyna i'n byd i ddeud am yr documentary yn cael cup run eto. Dwi eisiau gweld ni'n canolbwyntio ar y gyngrair, really. Ond mae'n dibynnu pwy mae'r ddau dim roi allan dydy. Os dyn nhw'n rhoi diw B-team yna, gallu fynd yn nhw ffordd, ond os ti'r ddau dim yn chwarae tîm gored, mae'n mynd i fod fel dwi wedi crybwyll o blaen. Dim ond y tîmau gorau un fydd yn cyrra Mansfield, i ffwrdd o Mansfield. So, dwi'n really, dim bod fi ddim yn bothered, ond so ni'n mynd cyrio os nhw'n mynd allan. Na, mae'n gêm, mae'n gyfuniad gwael yn dydy. Mae'n gêm anodd iawn, ond dio ddim yn gêm glamour, na di. Dio ddim yn gêm lle newn ni arian neu gael lot o sylw. Ond, wrth gwrs, ti dwy gêm i ffwr o'r drydedd rawn a falle chwarae tîm o'r uwch gyngred, felly dwi'n meddwl bydda ni'n mynd amdano fo, a eto da ni'n gwybod bod y perchnogion yn licio'r gemau cwpan yn arbennig. Dwi'n meddwl y ddau drod dwi'n gweld rai yn mwyaf emosiynol, heblaw falle y gêm bore y mwyd na, oedd pam nathon ni gero Stockport yn y trophy, dwi'n meddwl. Dau dymor yn ôl, oedd y tro cyntaf nath o pam nath Paul Mullin sgorio yn dwy gol yn yr munudau ola. Dwi'n meddwl, felly mae o'n amlwg yn licio ac yn amlwg oedd o dan deimlad yn yr rhaglen ddogfen wythnos yma doedd. Felly dwi'n meddwl newn ni newid y tîm fel nathon ni wneud llynedd. Bod ni yn newid rhan o'r tîm, falle ddim yn mynd efo'r tîm cryfau un, ond yn rhoi gemau i bobl sydd angen gêm, ac eto dwi ddim yn gwanhau'r tîm gymaint hynny, a os di Mansfield yn neud rhywbeth debyg, falle fel y gêm crw, fydd gennym ni well tîm a hanner neu stroke ail dîm na fydd gen Mansfield, ond yn awedig adre, maen nhw'n mynd i chwarae efo tîm crin dydan dwi'n meddwl, a gêm anodd iawn. Ond fydd o'n ddiddorol gweld beth sy'n digwydd, ond dwi'n cytuno efo'r ddau chi, swn i ddim yn syni, neb yn torri calon, a os da ni'n mynd allan o'r cwpan FA, mae'n rhoi cyfle i ni falle
roed go ar yr EFL yn dydy, achos mae hwnna'n gyfle i fynd i Wembley a cael siwrne a stori arall i'r rhaglen ddogfen. Felly mae o'n bosib iawn, os o'n i'n colli Mansfield, fysa fo'n gyfle i ni roed rhywfaint o sylw i'r gystadleuaeth yna, heb fod dynnu gormod i ffwr o'r gyngrair, achos fod y gemau yna i gyd yn ganol wythnos, wedi ti'n gallu roed gorffwys i'r chwaraewyr sydd angen gorffwys, ond hefyd ti'n gallu chwarae tîm reit gry yn efo. A wedyn, yn ôl at y gyngrair, wrth gwrs, dyna ydy'r bara menyn. Gêm fawr yn erbyn Bradford, dysadwn. Mark Hughes yn anffodus wedi gadael y clwb, felly fysa hwnna wedi bod yn ddiddorol chwarae'r erbyn Sparky, hogyn o ryw abon, wrth gwrs. Ond maen nhw'n disgwyl 5,000 o bobl yn y gêm, a mae'n dangos faint mae Wrexham yn atynnu cefnogwyr o'r clwbiau i gemau oddi cartre Wrexham yn dydy, dwi'n feddwl. Felly mae hynny'n deud llawer. A wedyn mae gennym ni Sutton yn dod i'r cae ras nos Fawrth. Felly sut ti'n gweld y gemau yma'n mynd ar ôl? Wel, Bradford yn amlwg wedi colli i'w hyfforddwr Mark Hughes, ac yn anffodus i ni, maen nhw wedi bod yn chwarae dipyn gwell ers i Mark Hughes adael. Maen nhw wedi curo y tair diwetha yn erbyn tîmau solid iawn, Grimsby, Swindon, Wimbledon. Dyn nhw wedi rhoi cweir iddyn nhw, ond maen nhw wedi curo. Y gêm gwpan adre, ddim, sy'n ni'n mynd darllen gormod i honno, oedd referee ddim wedi cael gêm dda iawn, ond y penalty cynnar na. Ond o'n nhw ddim yn edrych yn dîm cyfan gwbl gwell na ni. Oedd ei gêm reit rhwystredig yn y diwedd, yn amlwg colli ag cyn ar Smotyn. Fel ti'n deud, torf o 5,000 fydd hi'n gêm dda, fydd hi'n brawf o... Fydd hi'n brawf o sut da ni'n sefyll. O ran y tîm, mae'n un o ddau safle, dwi ddim yn siŵr rwan yn erbyn y tri cefnau. Mae yna gymaint o newidiadau wedi bod yn ddiweddar. Os ni'n cadw James McLean, os di o'n ffit ac yn gallu rhoi perfformiad fel nath o, ydy James wedi gwneud digon i gadw i le? Dwi ddim yn gwybod. Ydy Barnett yn ôl? Mae Barnett yn ôl. Mae Barnett ar gael. Sy'n ni'n rhoi Barnett yn syth mewn yn edrych, mae o'n ffeithiol iawn. Sy'n ni'n cadw George Evans. Mae'n dibynnu ar y tri cefn. Sy'n ni ar ryw bwynt, sy'n ni'n licio dechrau O'Connor a George Evans yn ganol y cae. Just i weld lle di'r balans. Y peryg ydy, dwi'n meddwl bod nhw'n chwaraewyr rhy debyg. So, bod O'Connor wedi dechrau dipyn o gemau yn y cefn, tynnu Cliff nôl yn ffit rwan i weld. Mae o'n opsiwn yn y tri cefn, sy'n ni yn cadw hi, dyna bod wedi cael gêm chydig yn siomedig tro dwytha. A cwestiwn arall wrth gwrs, wyt ti'n dod â Tozer yn ôl i mewn. Dwi'n meddwl mae'r tri blaen yn cadw i lle, dwi'n ni'n mynd yn newid Mullin a Palmer a Lee. Ac wrth gwrs mae gen ti dy Superman ar y faint. Sy'n ni'n mynd am Hayden, Tozer, a O'Connor y bosib. Dwi'n gwybod. Diddorol. Cadw George Evans a Jones. Dwi'n gweld pacin a lot o nodiadau, os oes yw'n dwi'n cymryd y risg gymaint. So, a wedyn, Sutton, wel, gwylad y gyngrair. Dwi'n meddwl, dyn nhw wedi drwy ddwy gêm yn nhw wedi ennill. Wel, nath nhw rhoi cweir i County gêm cynta tymor, ond nath County gael cardi coch yn y ffadrau cynta, so dwi'n am deg iawn. A sy'n ni'n poeni os ni'n methu curo Sutton adre. So dwi'n disgwyl gweld buddigoliaeth fyna. Efor, beth ti'n teimlo'n hyderus am y ddwy gêm? Ti'n nabod fi. Wel, nath ni sôn am Crawley, Mansfield a Crew fel bloc o dair, a sy'n ni'n hapus efo 5 pwynt. Wel, o Bradford, Salford a Sutton, so ti eisiau 7 pwynt o hynny. Felly, sa'r pwynt yn ddigon disadwn i fi. O ran newidiadau, swn ni'n gwneud gyn lle... Dwi'n meddwl wneud y newid lot cyn. Wyth Barnett dod yn ôl, na ni, dwi'n meddwl, cadw'r un tîm.
A wedyn erbyn Sutton mae'r cyfle i falle ddechrau Jordan Davies, falle dod o Tozer yn ôl. Os di Elliot Lee yn glyfar, wneith o gael booking yn erbyn Bradford, a wedyn cael gorffwys brach nos Fawrth. So 4 pwynt o'r ddwy nesaf. Dwi'n meddwl sy'n disgwyl a fydda ni'n, da chi'n meddwl, da ni'n mynd yn nes at y 3 yna. Dwi'n meddwl, ar bapur, mae cynlluniau parc yn gweithio. Felly, dwi'n meddwl dweud gormod yn ei erbyn o. Ie. Yn ddiddorol, os ydy digwydd bod wedi curo Stockport, wrth gwrs gollon ni yn drwm yn y diwedd, ond gafon ni gyfleoedd yn yr 20 munud cyntaf, fysa ni ar frig yr adran. Reit, oce. Ond dyda ni ddim, felly dim os ydy bob dim. Ond dwi'n mynd gweld o'n newid tîm llawer. Dwi'n meddwl mae Barnett, mae'n debyg fydd yr unig un. Dwi'n meddwl oedd yr amddiffyn ddim yn wych ar ddisadwn. Da ni wedi ennill 3 gêm yn ôl, felly does ym rheswm i newid lot. Os wneith o newid, dwi'n cytuno nos Fawrth falle wneith o mwyn cael chydig o goesau ffres. Mae'n ddiddorol, mae Elliot Lee ar 4 cerdyn melyn, fel oedd ti'n deud, ond mae Owen O'Connell hefyd, fod o'n di chwarae gyfaint o hynny o gemau, felly mae'n bosib iawn fydd Ben Tozer yn cael ei gyfle i ddod yn ôl yn eitha bian, felly swn i'n meddwl fydd o yn mynd allan ei ffordd. Wrth gwrs, o Tozer wedi colli dad a wedi bod trwy lot o amser anodd a wedi chwarae bob un gêm yn dweud tan y gêm Crawley. Felly dwi'n meddwl bod yna reswm yw frysio fo nôl, ond dwi'n hefyd yn meddwl, mae'n siŵr byddwn ni'n gweld o pam fydd O'Connell yn cael y cerdyn melyn, a fydd o'n cael cerdyn melyn o ryw pwynt. Felly, a fydd o'n ddiddorol gweld, ond bosib mae Sutton with y gêm. Felly, dwi'n meddwl fysa ni'n cymryd 4 pwynt, ond dwi'n meddwl fod Bradford yn gêm fedra ni i hennill, a dwi'n meddwl fod Sutton bendant mae'n un o'r gemau ddylen ni heb amheuaeth ennill. Da ni'n adre yn erbyn un o'r tîmau gwana yn y gyngrair, felly dwi'n obeithiol am 4 pwynt yn meddwl falle gawn ni 6. Felly, 8 o sgyffroes arall o blaen ni, a bendant gobeithio fyddwn ni'n cadw gwyn ar y gwyneb ni a fyddwn ni'n gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gôl.